Your Fashion Ralph ja tegelikult selle videoga on siuke naljakas lugu. Ma arvasin, et me jõuame homme, ehk siis teie jaoks täna, natuke varem Eestisse, et ma jõuan striimida, aga me jõuame nii kuradi hilja ja ma arvatavasti olen väga väsinud reisimisest. Nii et me teeme selle video ja ma pistan oma suveniirid pintslisse põhimõtteliselt seniks. Ma tahan näidata teile, mida me siin õhtuti teeme, if you know what I mean. Tere! Tere! Me põhimõtteliselt vaatame siin üldselt, lihtsalt pikutame siin. Vaatame Netflixist Sõpru ja tegelikult... Me üksinda. Jah, me vaatasime üksinda kodus ka. Ja me oleme iga päev käinud kuskil väljas söömas, aga täna me ostsime nuudleid ja siis riisi ja sealiha koos mingisuguse kastmega. Ja siis me tegime siukest kodus toitu. Üli hea oli. Mõnus oli siukest idamaist toitu süüa. Ja mul on kurk nii valus, ma hakkan haigeks jääma vaikselt. Ma loodan, et ma täiesti haigeks ei jää. Enne kui me videoga edasi lähme, siis smashige seda like buttonit. Proovime ära teha 69 like. Ja teeme ka ära eelmise korra shoutouti eelmisest videost, mis oli üli banger makroonide proovimise video. Kindlasti minge vaadake, kui veel ei ole. Mulle meeldis kõige rohkem see kommentaar, shoutout sulle. Ja kui sa soovid järgmises videos shoutouti saada, siis likei, kommenteeri midagi lähedat ja kindlasti subscribe ka. Ma valin oma lemmiku kommentari välja ning sul on võimalus shoutouti saada. Igatahes, need on asjad, mis ma tahtsin. Vaata, tegelikult jooki olekski saanud. Need on asjad, mis ma tahtsin tegelikult Eestisse kaasa võtta, sest et neid asju lihtsalt ei ole Eestis. Siin on meil Sour Patchi komme, Extreme ka, ehk siis need peaks tulema eriti hapud. Reese's Pieces, White Reese's Sticks, tavalised Hershey's Cookies and Cream, Oreo mingi kook on ju. Ja siis ma ei tea, Keet ütles, et ta vist on näinud, ma ei ole, Chupa Chupsi, Strawberry and Cream, mingisugune karastusjook. Nii et tänases videos me proovime välismaiseid snäkke. Ja siis ma annan oma ausa Eesti talupoja hinnangu. Okei. Seisa siis nagu nõud ette. Esimene snäkk, Oreo, kook. Teetaks küll. See tundub hea. Kommenteerige siin videolle, kas te olete midagi nendest proovinud ja kuidas teile maitseb. Merci. See tundub passin. See ongi passin. Kip. Proovin nüüd seda Chupa Chupsi jooki. Kommenteerige, kas seda on Eestis müügil või, sest kui seda on, siis ma sain haigelt skämmi. Ma maksin selle eest, mingi põlema maksin selle eest. Nii peaaegu 2 euri vist. Juurs Patrick jäi Chupa Chupsi. Ma isegi maitsesin seda. Mitte selle maitseline, äkki tal oli mingi lilla või? Lilla rohelisega? Strawberry and cream. Ma ei tea. See reaalselt pole üldse sellist maitsest. Ma tean, et tegelikult on vlogmes, aga nagu selle Pariisi reisiga on täielikult see vibe kadunud. Ei, sa ei pea üldse põdema, saad aru. Need, kelle vlogmesi mina vaatan, nende vlogmes seisneb selles, et nad lihtsalt vlogivad. See ei ole mingi jõuluteemaline, sina oled teinud lihtsalt jõuluteemalise. Ma olen teinud väga jõuluteemalise. Ja võibolla on nagu idee poolest peakski olema, aga väga paljud lihtsalt vlogivad. Kui me Eestisse jõuame, siis läheb jälle jõuluteemalisema. See on üli passin jook. See jook on norme. Proovime Hershey's Cookies and Cream. Reidi ka neid. Okei, no see kook, ma ütleks sellele, et see oli siuke mingi 8. Ma oleks mingi ka 7. See jook praegu, ma ei tea, see oli nii lamp, ma oleks selle 5. Ore ole 7-8 see. Ma ei tea, mulle meenib see. Võibolla on hea, et seda Eestis ei müüda, sest et muidu ma oleks liiga addicted sellesse. Hershey's Cookies and Cream. Let's try it out. Kus on su kõik pudiseb? Proovi seda, see on haigelt hea. Number 1! Palju annad? 10! Easy! See oli väga hea. Kui seda šokolaadi Eestis oleks, siis ma for sure ostaks. Ma oleks 9. Oi juma! Järgmisena võtame Reese's White 2 Peanut Buttercups. Siin on siis buttercupsid ja need peaksid olema valgega. Teised nad peaksid olema tavalised šokolaadi mingisugused nagu batoonikesed. Aga ma tahan just seda enne proovida, sest ma arvan, et need sticksid, need batoonid on paremad. Sest see on midagi muu. Ma olen näinud neid Reese's Stikse, varem ka Reese's Pieces. Oppa! Look at this! See on nagu küünal! Näe, võta teine endale. Okei. Ketel tegi ka cameo nüüd. Jäädi su. Buttercup. See on täiega hea. Või ma ei suudaks seda süüa või ju. Buttercup on see trikk ju. Maguse üle toos match. See on hästi pähkli kreemi maitsega. Aga ta ongi valge šokolaad pähkli kreemiga. It's so sweet! Saad aru või? Ralph on nagu reaalselt next level kaamel. Kaamlitel on ju niimoodi, et nad võivad ühe
joogi korraga tonnide viisi vett lihtsalt juua. Ma arvasin, et ketlekas lihtsalt roostima. Ralf on kaamel. Täiesti õudne, kui palju Ralf vett joob. Me oleme päev läbi lihtsalt kuskil kodun teemal. Tuleme koju. Ralf võtab lihtsalt ühe pudeli ette ja see on nagu reaalselt nagu esimese joogi korraga otsas. No jah, aga kodus me on küll 2 liitri vett. Kas te näete seda või? See on kõik mina. Lidli suur poekott on täis meil veepudelid. Me oleme ostnud... Liitrine või sixpack ja siis 9 oli poolesed. Ma võin öelda teile, et ma olen võib-olla nagu kokku mingi maks 4 pudelit ära joond. Ja ülejäänd on lihtsalt Ralfi tehtud töö. Näe, võtan su. Reese's Sticks. Okei, võtad terve, ma võtsin lihtsalt tassu. See on isegi parem. Kui see eelmine. See on väga hea. Võtaks, et see on selle Hershey's šokolaadiga esimesel kohal koos. Nad on nagu 2 väga erinevad, aga mõnes mõttes sarnast ja siis olene visust, et mida ma tahan ja siis ma ostaksin neid kõige sagedamini. See on nagu mingi kismet või kitkat, aga... Või nagu selles võttes see on ka nagu vahvelde šokolaad. See on nagu kitkat, aga ta on pähkli võiga. Jah. Ausalt öeldes tegelikult erilisem on see valge, mida me sõime. Ja nüüd see, mille pärast ma olen kõige rohkem elevil. Sour Patch Kids, ma ei ole kunagi Sour Patch Kids, see on Swedish Fish, selle ma unustasin. Aga see on lamp, sest Swedish Fish on nii tavaline kolm. Aga Sour Patch Kidsid, nende pärast ma olen küll elevil. Ma ei tea, kas on tavalised Sour Patchid olema, siis on Sour Patch Kidsid või? Ja mis teema on? Et kas nagu laste omad on lambisemad? Igatest ma võtsin Extreme, eks siis need peaksid olema Extreme Sour, need peaksid väga hapud olema. Kõik minu YouTuber, keda ma jälgin, söövad neid. Need on nende lemmikumid. Holy shit, kui abul! Ma eks pean neid kasutama seal püüa hoida sirged nägu challenge'is. Mida? Mulle meeldivad hapud kommid, aga see ei tähenda seda, et ma ei suuda nägu sirgen hoida. Aga need on päris magusad tegelikult. Need on täegu magusad. Nagu... What the fuck? See on nii hapu. Ja see jääb hammaste külge kinni täega. Sinine on kõige rohkem keeme. Kas te olete Sour Patchi proovinud? Sour Patch Kids? Kommenteerige see video nagu olete. Sest et jah, ma olen ka neid, ainult neid süüaks heegi välismaal peadud. Okei, kiirs. Emmeks kõige hapum. Tõesti! Ma ei tea, kuhu järjestusse ma need paneksid. Ma ütleksin, et Reese's Sticks ja Hershey's see šokolaad olid kõige paremad. Aga see oli ka suht hea. Mina ütleks, et minu lemmikud olid... Ma ei suuda uskuda, et ma seda ütlen. Need, see. See valge buttercup. See ei olnud nagu lemmik, aga see oli nagu selline, mis üllatas mind, sest et see oli nagu nii teist suure peitele. Nagu Oreoma oli ka nii passi, mulle meeldis selle nagu... meeldivad sellised pehmed maju. Aga kuitid, see on meie reisi lõpp. Edaspidi tulevad siis tavalised vlogmessid ja streamid. Loodan, et teile meeldis see meie reisikene. Nii palju, kui ma seda jäädvustasin. Kindlasti smashige see like buttonit, kommenteerige see video alla ning subscribeige. Ilusat jõuluaega teile. Ma vaatan, et Eestis on haigem lumetorm. Ma loodan, et me saame kindlasti koju. Aga davai, playerid. Näeme järgmises videos. Bye! Sa ütlesid ikka midagi. Christmas party, Christmas knees up. Man pulled up, didn't see one knee up. Everyone stush, don't wanna free up. It's fucking October, why's your tree up? Been wrapping them gifts in conch, dropping them off, trying to get my pee up. Then John Lewis.